Yo, what's up guys? Balik lagi dengan aku Martin MP di Street Food Indonesia. Oke guys, hari ini malam ini aku lagi mau mukbang. Ini ramen Korea yang paling spicy. Ini dalamnya ini ada 5 bungkus. Jadi satu packnya ini tadi aku beli tuh harganya tuh 110.000 guys. Gila, ini nggak tahu kalau di tempat lain kalian tuh harganya berapa. Tapi kalau untuk khusus kota Nunukan Kalimantan ini harganya segini guys. 110.000. Cuma kita mukbang pakai sosis satu bungkus sama telur 6 guys. Oke guys, mari kita bikin. Ini samyang kita guys sudah siap 5 bungkus. Kita pakai telur 6, sosis satu bungkus. Biar kenyang kita pakai nasi. So guys, samyang, kita pakai telur. Ini telur, sosis, telur 1, 2, 3 guys, 4, 5, 6. Sama biar kenyang kita pakai nasi juga guys. Oke guys, mari makan, mari kita mukbang. Gila, gila harga samyang gila guys. Itu satu pack yang tadi itu harganya 110 guys. Tidak tahu kalau di tempat kalian, tidak tahu kalau di tempat lain, tapi untuk khusus Kalimantan gila mahal. Oke guys, mari makan. Kita coba dulu samyangnya. Lumayan. Ini pedasnya belum naik nih, tapi gila. Kok bisa seenak ini? Kerupuk. Bingung nih mau makan di mana. Coba dulu yang ini. Pas banget men. Baru habis hujan makannya tuh samyang level, enggak tahu level berapa yang paling pedas. uh
sosnya belum naik ya. Bentar guys.
Oke guys, habis. Kalau suka sama video ini jangan lupa di komen sama di subscribe juga channelnya Martin MP biar aku tuh tambah semangatnya bikin konten. Oke guys, makasih yang sudah nonton dari awal aku buat video sampai sekarang guys. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, bye bye.